jotona hambai sabla tebra YouTube channel nai tongnai ani friend dong no tini sung sikon sa gitar chord srunglainai norok tini siming o sabla tebra sa YouTube channel bising tui norok gitar chord srungi manai norok gitar srungnam sungtongkhai norok comment khaidi norok video no like eba share khlaidi norok kaham nongjak hangkaba padengke sing bisilok laioi video no sing sengnan bukak thanglasinai sing start khlaisinai sing puila srunglainai tini A minor chord A minor ni simple full chord sing tini srunglainai padai norok kaham kai naidi A minor boma haikirong norok kaham kai naidi video no A minor chord norok A minor full chord amna thangkai norok G major di G major chord di G major aboma haikirong norok kaham kai naidi video no abon yagulo norok F major di major kaham kai rom di norok srungdro bo tar sodong nai pumeng nai haina hayar pore A minor romuli norok tinin video sejaratai nangnai norok video no kaham nangjak hai like khaidi subscribe khlaidi sini sabla tebra YouTube channel no norok tebo sabla tebra YouTube channel bisingtui gitar chord srungi mannai norok subscribe khlaina tapokdi tei nongni dolong no share khlaidi asungno jotono hambai.